күндізде, түндіде, құқару жүк-шүкте, қиынды қата болсаң, жұлама да қорықпа, құтқарады оларға жанда, райдер күшіктері. Машу, крепыш, кончу, руки, зума, скай, yeah! Біз жұлдамын, біздің топ, алты күшік, нағыз батырлар. Күндізде, түндіде, көмекке келуге даяр. Ыстықта да, жымбырда да, бұрында да, бұршақта, күшіктер тобы асығуда. Көмекке келуге, қашанда, қақырмам, о-о-о, күшіктер.